rumah orang Bali tidak ada ruang tamunya di dalam. Jadi kalau menerima tamu yang kita anggap dekat, kita terima di beranda belakang. Kalau yang baru sama sekali kita terima di beranda depan. Saya sendiri merasa sangat dekat dengan Jepang karena hubungan saya sudah lama sekali dengan rakyat Jepang sejak tahun 1986. Zaman dulu gedung ini adalah Istana Raja Denpasar. Selamat pagi. Oh, selamat pagi. Ohayo. さて、2011年は大崎町において町政施行75周年の記念すべき節目の年であります。その節目に我々は人材交流と両国間の国際協力の推進、エネルギー教育、ゴミなどの環境問題の解決について双方の市と町は相互信頼と誠意を持って将来的な協力関係を発展させることを大いに期待しております。私は本町とジャワ州双方の住民が相互に連携し、さまざまなレベルで教育、産業技術などの交流を行い、バリ州の環境改善や人材交流に貢献できることを確信しております。私はこれを絶好の機会として国際交流による地域活性化に全力で取り組んでまいります。私たちの大崎町は農業を基幹産業としておりますが、その他特色ある産業が育つ町でもあります。今回の訪問には大崎ものづくりネットワーク振興会の上中会長のほか、本町の代表的な企業の社長にも配慮をいただいております。彼らは環境、エネルギー関連の企業で、環境製品の製造、金属加工、ゴミのリサイクル、観光を得意とする企業でございます。本町は4年連続でゴミのリサイクル率日本一を達成しております。この日本一の達成は何といっても住民と企業のご理解とご協力の成果でございます。その活動を全面的に支えるのが大崎ものづくりネットワーク振興会の会員でもある総リサイクルセンターであり、ゴミゼロのまちづくりを目指す本町にとりまして、低コストで最大限の効果を発揮するための欠かせない拠点施設となっています。私はここに国際交流の推進に向けた取り組みを約束し、バリ州が抱える環境問題、特にゴミ問題につきましては、交流を通じての協力関係を築いてまいります。終わりに、バリ州と協力関係の推進に多大なご尽力をいただきましたすべての関係者の皆様に心からのお礼を申し上げますとともに、今後のバリ州と大崎町の国際交流事業の発展と両都市の輝かしい未来を記念し挨拶といたします。ありがとうございました。よろしくありがとうございます。ありがとうございました。よろしくお願いします。Saya berterima kasih dan tertarik sekali dengan sambutan yang telah disampaikan oleh Bapak Jota tadi, dan saya berharap kita bisa bekerjasama dengan baik karena impresi kita kami deklarasikan Bali akan menjadi green profit. Green. Ya. Hal ini sejalan sekali dengan salah satunya adalah mewujudkan Bali clean and green. Bali adalah daerah tujuan wisata internasional dan nasional. Tahun 2010 lebih dari 2,5 juta turis asing datang ke Bali dan 1 juta turis domestik. Yang paling banyak adalah orang Jepang dan orang Australia. Sebabnya saya sangat tertarik dengan apa yang dilakukan oleh kota Osaka, terutama dengan program Osaki tanpa sampah. Kami juga ingin Bali zero sampah. Oleh karena itu kita harus bekerja sama. Yang pertama adalah di bidang sampah di Bali. Sebenarnya yang paling banyak adalah sampah organik dan sampah plastik.
Oleh karena itu kita ingin konsentrasi di dua hal ini. Kita sendiri dengan staff ingin ke Osaki untuk melihat program ini. バリ知事はスタッフと一緒に大崎町に見学したい。 Saya ingin belajar dan kerjasama. バリと知事とスタッフは大崎町がどのような農民を管理することは勉強したいということです。 Untuk Indonesia, Bali sudah termasuk paling nomor 1 indeks kualitas lingkungan hidupnya. Tapi saya tidak puas. Selamat pagi. おはようございます。生さや誠上中、Oh, ミスターカミナウルさんに通訳していただきながらご挨拶申し上げます。はじめまして。私は大崎ものづくりネットワーク振興会の会長を務めております。私たちの大崎ものづくりネットワーク振興会は地域企業相互間の情報交換と会員が連帯した取り組みにより企業構造の高度化を促進し人材を育て地域産業の活性化を図ることを目指し昨年12社で設立した団体であります。ゴミのリサイクルや環境製品の製造、金属加工、農業分野など多様でユニークな取り組みをしている企業の集団であります。今回、東大崎町長に同行しまして初めてインドネシアに参りました。大崎ものづくりネットワーク振興会は東町長とともに国際協力事業の推進と人材交流に主眼を置いて技術指導並びに技術支援を行う用意がございます。また21世紀を担う青少年の人材交流など人と人、心と心の交流を行い広い視野と国際感覚を養う人材教育の支援をサポートいたします。今回の訪問により双方の交流事業が推進され今後経験を積み重ねることにより将来においてお互いに享受できる経済効果が見込めるものと期待しております。そして双方が交流の架け橋となり立派にその役割を果たせますようお互いに連帯してまいりましょう。私たちは多くの人々との友情を育み今回の出会いが貴重な経験となり次のステージに生かされることを大いに期待しております。今回多くの方々の心温まる歓迎と心遣いに厚く感謝申し上げます。有意義な交流となりますことを心からお願い申し上げ私のご挨拶といたします。テリマカシ。の平均のゴミ処理経費は 1kg あたり1万4000円程度ですが、大崎町は 1kg あたり6000円程度で集めています。リサイクルに熱心でない日本の他の町の分類は3つから10個の間です。大崎町の分別は29分別行っていて、車両の人間が多数利用しているので、これだけの処理経費の差がつくのは環境理念と経営理念の違いだろうと思います。Ini adalah kacamata dari kota Osaki. Ini kalau di sana namanya soju Arab dari ubi, bukan dari beras. Kemudian kalau ubi yang warna ungu. Kalau mungkin di kota Bali ada arak Bali, ini bisa diisi di sini dan ini bisa ini untuk acara khusus. Misalnya pertemuan tamu ini untuk spesial. Ini merupakan tradisional dari kota Kagoshima karena kami di bawah Prefecture Kagoshima. Dan ini punya ini Osaki
Bapak Wali Kota Osaki, namanya Higashi. Dan ini adalah simbol dari kota Osaki. Ini kota Osaki semuanya warna hijau. Dan ini adalah terkenal dengan pasir putihnya sama dengan kastil Bali. Dan di sana terkenal dengan binatang namanya kabuto musi. Mungkin saya tidak tahu nama bahasa Indonesia. Dan ini adalah makam tertua dari raja di Jepang. Dan ini adalah kota Osaki ada di sini. Dan ini adalah keadaan budaya dari kota Osaka, kota Jepang, terutama dengan lagunya Jepang, sebangsa Jepang dibuat di sini, di kota Osaka. Ini adalah dari zaman Jomon dan peninggalan. Dari kami ada dari kami terima dulu ya. Dari kami ada patung Garuda. Ini Dewa Wisnu. Dewa Wisnu adalah second god di Bali yang tugasnya melindungi alam semesta. Naik satu burung Garuda adalah simbol Republik Indonesia. Dan ada buku tentang Bali. The Island of Peace, Pulau Perdamaian. Ini profil Provinsi Bali.日本で大島県の方にこちらの方にプレゼントするために作ってもらいました。で